Оҕо төрөөбүтүн туһунан туоһу суругар аҕата ыйыллыбатах эрэ түгэнигэр аҥардас ийэ диэн буолар. Онтон оҕо төрөөбүтүн кэннэ аҕата сүппүт эбэтэр араас биричиинэнэн ииппэт түгэнигэр аҥардас ийэнэн ааҕыллыбат. Билигин ийэ аҥаардас бэйэтэ эрэ оҕотун иитиитэ олоххо баар хартыына. Сорох ийэ судаарыстыбаттан көрүллэр өҥөнү таба туһаммат. Бу кини сокуону ымпыгар-чымпыгар диэри билбэтин туоһута буолар. Саҥа төрөөтөҕүнэ таҥас ылан сөп босхо роддомҥа эмиэ сайабылыанньа суруйар, оччоҕуна киниэхэ оҕото төрөөбүт буоллаҕына били бастакы туох маннык набор биэрэллэр. Онтуотун роддомтан ылыаҕын сөп. Онтон кини оҕото оскуолаҕа үөрэнэр буоллаҕына икки туох аһыыр аһа эмиэ босхо буолар оҕото хайыаҕа. Аны туран оҕо эмин кини эмиэ босхо ылыан сөп. Ол эмиэ барыта тугунан приказанан хурулла сылдьар. Үс сааһыгар диэри босхо эмтэри рецепт суруйан оҕотугар ылыан сөп. Уонна оҕо тэрилтэлэригэр бile куруһуок иин буолар буоллаҕына, онно скидка ылар. Аҥардас ийэ региональнай чэпчэтиилэри туһаныан сөп. Манна оҕо уһуйааҥҥа киириитигэр, төлөбүрүгэр, оскуолаҕа эбиэттииригэр чэпчэтиилэр, ону тэҥэ коммунальнай өҥөнү төлүүргэ көрүллэр субсидия, НДФЛ-нан икки төгүллээх нолуоктан төннөрүү киирсэр. Паспорт оҕо төрөөбүтүн туһунан сибидиэтилистибэ, бу дьахтар үлэлиир справката, туһунна уонна даҕаны бүттэ буола. Уонна билэ ханна олороллоро, олорор дьиэлэрин туһунан билэ туох сибидиэтилистибэ, уонна ТСЖ-ттан эбэтэр управляющай компанияттан туга иэстэрэ суох диэн ыспыраапка наада. Эбэтэр иэһигэр булааны били пеня ааҕыллар дьэ. Ол пениттэн кини босхолонуон сөп. Кини ол онно били хуруйдаҕына буоһоҕотох ийэбин хатаан уйунар кыаҕым суох, ол иһин баһаҕаста пенияны төлүтүмэҥ диэтэҕинэ, ол онтон эмиэ босхолонуон сөп. Туран бу соҕотох ийэ били хамнаһа кыра буоллаҕына, агентство субсидий баран туох били уотугар, уутугар, гааһыгар эмиэ чэпчэтии көрдүөн сөп. Оччоҕуна киниэхэ 30 бырыһыана субсидия буолан кэлэн түһэр ыйдааҕы ыйын аайы. Онно эмиэ тирэн ол агентство субсидий баран сайбыланньа уруйуохха наада. Судаарыстыбаттан көрүллэр өҥөлөртөн саамай сүрүн көрүҥ үлэҕэ чэпчэтиилэр буолаллар. Үлэ кодексыгар сурулларынан аҥардас ийэни үлэтиттэн ууратар сатаммат. Өскөтүн тэрилтэ сокращениеҕа барар түгэнигэр үлэ биэрээччи атын үлэни булан биэрэр эбээһинэстээх. Хас биирдии киһи үлэлииригэр 13% нолуок төлүүр үлэлээбит хамнаһыттан ол нолуогун икки төгүл аччатыан сөп. Ол туһатыгар кини туохха үлэ үлэтигэр салайааччытыгар эмиэ хайбыланньа уруйахтаах. Биллэн туран, аҥардас ийэ 2010 сыл саҕаланыытыгар киирбит ыйын аайы бастакы оҕоҕо төлөнөр социальнай өҥөлөрүнэн туттар бырааптаах, ону тэҥэ эдэр ыаллар программаҕа эмиэ хапсар.